Bonswar, nou bilten pour sa Zedi 15 Fevriye, bann gran tit pour konmanse. I annan konfizyon lo si Lalyans Seselwa i ankor form parti sa koalisyon lopozisyon Linyon Demokratik Seselwa. De kandida dan eleksyon parsyel in eksprim zot mekontantman avek Komisyon Eleksyon. Lo dezyenm zour son vizit ofisyel, Vis Prezidan Kiba i zwenn diferan o zofisye gouvernman e Lasanble Nasyonal e diskit diferan size korperasyon dan diferan domenn ant Sesel e Kiba. I annan konfizyon si Lalyans Seselwa i ankor form parti LDS ou non. Dapre en kominike lapres yer swar, dirizan Lalyans Seselwa, Patrick Pillay, ti anonse ki Lalyans Seselwa in sorti dan Linyon Demokratik Seselwa, LDS. Me dan en kominike ki pe sirkile depi yer swar, Sekreter Zeneral Lalyans Seselwa in dir ki sa pa korek. Dan en konferans lapres bomaten, Sekreter Zeneral parti, Ahmed Afif, in ankor konfirmen ki Lalyans pe reste dan LDS. Me dan en lot konferans lapres bomaten menm, dirizan parti, Patrick Pillay, in dir ki se li ki dirizan Lalyans Seselwa e ki son desizyon ki sa parti i sorti dan LDS i reste parey i ti'n anonse yer. Premye pour zwenn lapres bomaten ti Sekreter Zeneral Lalyans Seselwa, Ahmed Afif, e serten lezot manm Komite Egzekitif sa parti, ki ti osi enkli sa lezot kat manm ki reprezant LDS dan Lasanble Nasyonal. E Msye Afif i dir ki desizyon dirizan Lalyans Seselwa, Patrick Pillay, pour sorti dan LDS i pa valid akoz Msye Pillay pa kapab pran en desizyon parey san konsilte Komite Egzekitif Nasyonal sa parti. I dir ki sa ki Msye Pillay in fer i kont konstitisyon parti. Statement ki'n ganny fer par Msye Patrick Pillay konman lider Lalyans Seselwa, i pa korek. E rezon mon dir i pa korek, se parski dan Lalyans Seselwa, i annan en fason ki bann desizyon ki lo en tel lanpler i ganny pran. Sa i ganny defini dan nou konstitisyon. E vreman, en tel desizyon i devret ganny pran atraver son Komite Egzekitif Lalyans Seselwa. Mon le konfirm avek zot ki Komite Egzekitif Lalyans Seselwa pa'n zanmen zwenn dan en rankont kot lo azanda sa item pour sorti dan LDS in zanmen ganny mete lo azanda e zanmen ganny mete pour en vot. I kler alors ki Komite Egzekitif pa'n zanmen pran sa desizyon. E alors, si komite pa'n zanmen pran en tel desizyon, okenn lanons ki parti in pran sa desizyon i alor fo. Si Msye Pillay i santi ki sa desizyon pour reste anba LDS i pa en bon desizyon, se son lopinyon. I pa kapab pran lo li menm pour trenn parti avek li, parski parti i bezwen swiv en konstitisyon e en fason pour li zer son bann aktivite. Msye Afif i dir ki i pa fer premye fwa ki Msye Pillay in pran bann desizyon konman dirizan Lalyans Seselwa san ki i enformen oubyen konsilte Komite Egzekitif sa parti. Par egzanp, le an Out 2017, ti annan en levennman kot Msye Pillay ti desann kot Lorloz an dizan ki i pe siport Ryan Monchéry dan son lapel pour annan bann nouvo eleksyon prezidansyel. E i ti dir i ti pe fer sa konman lider Lalyans Seselwa avek laprouvasyon Komite Egzekitif Lalyans Seselwa. Ankor enn fwa, sa i pa korek. Dezyenmman, dezyenm lensidan, kot ankor i montre ti napa okenn desizyon kolektiv oubyen desizyon egzekitiv, se te le 29 Zanvye 2018, kan mwan, konman Sekreter Zeneral Lalyans, osi manm Lasanble Nasyonal, mon ti aprann pour dir Speaker in demisyonnen e manm Lasanble ki reprezant LDS pour Lasanble Nasyonal pour Anse Boileau in demisyonnen. Annefe, mon ti resevwar li atraver Clerk Lasanble ki ti vin enform nou. Msye Afif, i pe donn lenpresyon pour dir i annan serten manm dan komite ki pe siport li dan sa demars. Zot okouran sa, oubyen zis lanmwatye ki pe siport li? Ki mannyer i ete, lekel ki pe siport li? Well, i posib i annan enn ou de manm ki pe siport li. Mon pa kapab dir ou konbyen egzakteman, me pour mwan i irelevan si i annan de trwa ki pe siport li. Sa ki pli relevan, se ki si ou bezwen pran en desizyon, ou bezwen met li a en vot lo latab. Mon le konfirm avek ou, reafirm avek tou nou bann siporter, tou dimoun dan LDS, ki Lalyans Seselwa i reste fermeman, fermeman anba LDS e pou siport LDS. Lo son par, dirizan parti Lalyans Seselwa, Patrick Pillay, in konfirmen ki Lalyans Seselwa in sorti dan LDS. In dir sa dan en konferans lapres ki'n fer kot biro Lalyans Seselwa dan batiman Bodco bomaten. Dirizan Lalyans Seselwa, Patrick Pillay, in fer remarke ki koman dirizan parti, in pran sa desizyon an konsiltasyon e avek laprouvasyon lamazorite manm komite egzekitif sa parti. I dir ki sa desizyon i enn ki stratezik e a sa moman apropriye. Premyerman, i annan en pe letan. I annan en pe letan, tou Seselwa i konnen. Mon'n eksprim mon lopinyon ki i bezwen annan fresh presidential elections. Mon'n fer kler ki mwan, mon le en prezidan elekte. Mon pa le en prezidan selekte. Mon pa krwar ki sa desizyon ki mwan mon pran, sa thinking, i an akor avek serten dirizan dan LDS. Mon dezyenm rezon, se ki mon pa krwar koabitasyon pe marse. Mon krwar koabitasyon i mars pour legzekitif, savedir Msye Prezidan Faure, ki mon respe li ek tou respe, epi serten lider, serten leaders dan LDS, i mars byen pour zot. Mwan, pour mwan, pa ti pe marse. Mon ti pe ganny mon gro saler, arm, security, loto, driver, me pa ti sa ki mon pe rode mwan. Mwan, mon pe rod byennet pour Seselwa e mon pe rod en demokrasi ki robust e ki onnet. An sa ki konsern bann manm Lalyans Seselwa ki'n dir dan en kominike e osi atraver konferans lapres ki lanons ki Msye Pillay in fer konmkwa in retir Lalyans Seselwa dan LDS pa korek, e Msye Pillay in fer remarke ki se li ki pran desizyon an sa ki konsern parti e non pa sa group. Sa bann dimoun ki ou pe koz lo la la, tousala ti la Mardi pase dan sa building, kan zot ti dir mwan konman en leader. Zot ti elekte mwan, zot ti konfirmen mwan en leader. Kot ou'n tande dan en parti politik ki sekreter zeneral i kriy meeting san leader konnen? I am the leader. Enn. Dezyenmman, parti, mazorite NEC member i ti'n dir mwan wi, annou sorti. Msye Pillay in konfirmen ki ler in pran sa desizyon, i pa'n konsilte serten manm komite egzekitif parti pour serten rezon personnel. Ler ou en leader, i annan dimoun ki ou konsilte, i annan dimoun ou pa konsilte. Decision making i pa touzour based on communicating with everybody. Ler msye, par egzanp, si en politisyen i deside sorti dan en group al dan en lot group, i pou rod konvansyon li, i annan dimoun konman ti fer konvansyon. Konsilte tou dimoun. Me i annan ki'n fini konmans pran zot daga, ti'n pik mwan dan ledo. Ou pa lir Facebook ou? Mwan, mon gete. Ki mon pa al konsilte ou kan ou pe pran kouto, ou pe met dan mon ledo? Mon pa pou konsilte ou. Mon konsilte mazorite, e mazorite in dir mwan, wi, let us divorce. Sa bann la, sa i zot problenm. Msye Pillay i dir ki desizyon ki ti anonse yer, le 14 Fevriye, konmkwa parti Lalyans Seselwa in sorti dan Linyon Demokratik Seselwa, LDS, i reste parey. Mwan, mon konfirm de keksoz, ki mwan ki lider Lalyans Seselwa. Mon pa ankor tande si Msye Afif i lider Lalyans Seselwa. Mon konnen pour dir mwan ki lider Lalyans Seselwa, e mon pe dir, mon repete kou, Lalyans Seselwa pe sorti dan LDS. Komite LDS pou ankor pe fonksyonnen, menm si Msye Patrick Pillay in demisyonnen. Se dirizan Linyon Demokratik Seselwa, Roger Mancienne, ki'n dir sa dan en interview. E an sa ki konsern pozisyon bann manm Lasanble ki ti sorti dan parti Lalyans Seselwa, zot pozisyon pa ganny afekte, vi ki aprezan zot bann manm Lasanble LDS. Anfen, mon rekonnet desizyon Msye Pillay pour resign konman en manm LDS, me an term konstitisyon LDS, Se pa parti Lalyans Seselwa ki manm, se bann dimoun endividyel. Savedir Msye Pillay in sorti lo Executive Council LDS, e petet osi Msye Daniel Cesar, akoz son pozisyon ti pre avek pour Msye Pillay. Me leres manm ki la in reste, so komite LDS i reste an fonksyon e i kontinyen. E pareyman, bann MNA LDS ki ti sorti konman Lalyans avan, zot tou zot MNA LDS. Donk, sa pa fer okenn diferans an term zot pozisyon dan Lasanble e zot kontinyen konman MNA LDS. Kandida endepandan ki pe partisip dan eleksyon Lasanble Nasyonal ki pou fer Anse Boileau wikenn prosen, Ralph Volcere, in dir ki tou kandida i devret ganny menm kantite letan pour fer zot kanpanny politik lo radyo ek televizyon. Msye Volcere in dir i pa dakor ki lezot kandida ki pe reprezant en parti politik pe ganny plis lavantaz ki li, akoz an plis ki sa 15 minit ki tou kandida i gannyen pour fer zot kanpanny, zot parti pe osi ganny 26 minit. Sa i en konsern ki Msye Volcere i dir in deza leve avan e i ganny mete a latansyon Komisyon Eleksyon. E la ankor, in relev sa size e demande ki tou kandida i ganny menm sans. Dapre Msye Volcere, Komisyon i rezet son demann akoz zot dir lalwa pa fer provizyon pour sa. Konstitisyon pa dir okenn par ki ou pa kapab donn kandida endepandan menm airtime ki ou pe donn parti avek sa kandida sorti dan parti. Napa landrwa ki dir sa. Sa diskresyon Komisyon Elektoral. E mwan mon pa konnen ki mannyer, akoz, OK, Komisyon Elektoral pe pran en desizyon pour pa donn mwan menm kantite airtime ki zot pe donn sa de parti politik avek zot kandida. Mon'n met zot azour avek sa problenm e mon'n fer en konplent ofisyel. E si zot pa adres sa dan en fason pozitiv, mwan mon pou napa swa, mon pou bezwen al met sa zafer devan Lakour Konstitisyonnel pour Lakour fer en desizyon enn fwa pour tou lo sa size, kot kandida endepandan i ganny deavantaze dan eleksyon parsyel, menm dan eleksyon zeneral. E Komisyon Eleksyon in eksplik son pozisyon lo sa size. Zis pa zis, pour le moman, sa se lalwa, se lalwa mannyer i ete. Nou, nou pa kapab sanz lalwa. I annan bann rekomandasyon ki nou'n fer konsernan sa size, akoz i pa premye fwa ki leve sa size. In deza leve avan. E nou, nou'n fer rekomandasyon, nou'n anvoy kot egzekitif, egzekitif in anvoy kot Lasanble, Lasanble pa'n aprouve sa bann keksoz. I annan bann nou'n remet ankor, e la aprezan nou pe esper nouvo Lasanble pour zot pou regarde si zot pou aksepte sa rekomandasyon. Me until lalwa i sanze, nou pa kapab pran bann desizyon ki unilateral, ki pa dan lalwa. En lot kandida dan sa eleksyon parsyel in eksprim son mekontantman avek Komisyon Eleksyon. Msye Louis Loiseau, ki kandida Seychelles Patriotic Movement, SNP, in dir ki Komisyon Eleksyon pa'n onor son langazman pour asire ki prosesis sa eleksyon i lib, zis e transparan. Msye Loiseau in dir dan en let ki in anvoy pour Chairman par enterim Komisyon Eleksyon, Msye Bernard Elizabeth, e ki in osi anvoy en kopi kot SBC, Msye Loiseau in dir ki zour nominasyon, Komisyon Eleksyon ti propoze ki papye vote pour enprim isi, menm sa pour redwir lo depans. I dir ki bann parti politik e kandida ti ganny enformen ki tou bann lakonpannyen lenprimri ki montre lentere ti pou ganny envite pour met zot tender pour ganny sa kontra pour enprim sa bann papye. Msye Loiseau i dir ki ti annan en lagreman mityel ant tou bann parti konsernen e kandida endepandan ki avan okenn lakonpannyen ganny kontra, sa ti pou ganny diskite avek zot e osi ki i annan bann bon prosedir sirveyans an plas pour asir sekirite maksimonm pandan ki papye vote pe enprimen. Msye Louis Loiseau i azoute ki la ki se lakonpannyen Print House ki'n ganny sa kontra, sa menm lakonpannyen ki enprim zournal Today in Seychelles ki pour Msye Loiseau, son laliny editoryal i an faver LDS, sa i montre ki Komisyon Eleksyon pa'n respekte sa bann kondisyon e lagreman e ki sa i met an dout son kredibilite. Ti annan en aksidan fatal granmaten ozordi lo Highway Providence dan zanmirant letablisman touristik Pangia Beach lo semen Palmiste. Viktim i en zonm 33 an, Jean-Christophe Jonathan Rahiman, i en Morisyen ki pa tro lontan pe travay isi e i ti pe reste Takamaka. Lapolis in dir dan en kominike ki dapre rapor ki zot in gannyen, Jean-Christophe ti tousel letan ki sa loto Honda Fit ki i ti pe dray ti perdi kontrol e kit semen. Sa ti ariv ver 2h30 bomaten. Sa loto ti pe al dan direksyon sid e lapolis pe fer lanket pour etabli sirkonstans sa aksidan, osi lakoz lanmor Msye Rahiman. Sa aksidan fatal i premye ka ki lapolis i anrezistre depi 2018. Antretan, lapolis in lans en lapel avek drayver pour pran plis prekosyon lo semen. Zot in osi dir ki konmansman demen, zot pou rekonmans fer bann tes lalkol lo drayver e bann tyek lo lavites bann drayver. Fodre note ki depi Septanm lannen pase, bann tes lalkol lo motoris in arete akoz ti annan en nesesite revwar lalwa, me sa in aprezan ganny fer e bann tes pou rekonmanse. Motoris pe ganny averti ki si zot dray ek en to lalkol par lao limit dan zot lekor, zot pou ganny detenir. En zonm 21 an ki reste Petit Barbaron in ganny anmennen ankour ozordi apre ki ti ganny arete yer konman sispe dan en lofans agresyon seksyel lo en pti fi 12 an ki ti komet an Desanm 2017, anviron 2 mwan pase. Dapre lapolis, lakour in larg sa zonm lo serten kondisyon. Sa i enkli en lamann 40 000 roupi ki pou bezwen peye si i pa raport ankour pandan ki son ka pe pase. Sa sispe pou repas ankour ankor dan 2 semenn, le 1er Mars. Zofisye brans lapolis PSSW ti aret en zenn madanm kot Palais de Justice Ile du Port yer, an posesyon en pe lapoud ki zot soupsonnen i eroin. Dapre zidisyer, i ti ape anmenn sa drog pour en akize ki pe rimann prizon Montagne Posée e ki son ka ti pe pas ankour yer apremidi. In dir ki sa lapoud in ganny konfiske e sa madanm pe ganny detenir par Lazans Kont Drog, ANB. Vis Prezidan Vincent Meriton ek Vis Prezidan Cuba, Madanm Mercedes Lopez Arcia, in bomaten fer en rankont bilateral State House. Lo kote Sesel, apard ki Minis Meriton, ti osi annan Minis Dezinyen Macsuzy Mondon ek plizyer lezot minis ki ti enkli Joel Morgan, Jean-Paul Adam, Mitcy Larue, Myriam Telemaque e reprezantan Minister Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik e osi reprezantan Minister Lapes ek Lagrikiltir. Ti osi annan bann lezot o zofisye dan gouvernman ki ti dan sa rankont, ki ti enkli Anbasader Barry Faure, Anbasader Selby Pillay ek Sekreter Deta Konsey Minis, Msye Mohamed Afif. Lo kote Cuba, ti annan en delegasyon bann o zofisye ki ti'n akonpanny Vis Prezidan Lopez Arcia lo son vizit Sesel ki ti asiste sa rankont. SBC ti ganny lotorizasyon pour filmen zis konmansman sa rankont, me i pa'n ganny okenn detay lo kwa ki ti ganny diskite. Touzour lo sa vizit, Sesel ek Kiba i anvi ki le de parlman i travay plis ansanm. Sa i swiv vizit Vis Prezidan Kiben, Madanm Mercedes Lopez Arcia, eskize, kot Lasanble Nasyonal, kot in diskit avek Depite Speaker, dirizan lopozisyon ek dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal. Sesel in osi montre son solidarite anver Kiba lo blokaz ekonomik ek sosyal ki Lanmerik in mete lo Kiba. I'm very happy to be here with you. Depite Speaker dan Lasanble Nasyonal, Msye Nicolas Prea, ti zwenn Vis Prezidan Kiba, Madanm Mercedes Lopez Arcia, ler i ti arive. Madanm Arcia ti al vizit landrwa kot Lasanble i fer, i ti mont kot mize parlmanter dan Lasanble Nasyonal avan ki i ti antre dan en rankont avek Depite Speaker, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Msye Wavel Ramkalawan, dirizan zafer gouvernman, Msye Charles de Comarmond, Chairman Komite Zafer Enternasyonal, Msye Jean-François Ferrari, e Clerk dan Lasanble Nasyonal. Depite Speaker i dir ki dan sa rankont, Sesel ek Kiba in diskit lo bann fason pour kree en relasyon ant Parlman Sesel ek Parlman Kiba, sa i atraver en komite ki kapab fer lesanz leksperyans ant Parlman Sesel ek Kiba. Tou pei i adopte son sistenm ki i krwar ki ki i krwar i pli fezab, i krwar i pli marse. Me lanfaz ki Kiba pe mete, se lo son pep. OK? Devlopman son pep and all that. E pour fer ki pep i pli partisipe dan sa sanzman politik e ekonomik. Sesel osi nou pe fer parey, nou pe met lepep an premye. E si ou regard parey menm nou parlman, nou'n fer ki pep Seselwa i pli partisipe. I annan plis konsiltasyon e i annan sa partisipasyon. E se sa ki ozordi ki bokou Seselwa deor pe kriye, sa i nou Lasanble, akoz i annan sa partisipasyon lepep. So la deza mon krwar nou share keksoz an komen avek Kiba. Sidenio Acosta, director de la Dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Msye Charles De Commarmond, i dir ki dan sa rankont zot in eksprim solidarite anver Kiba konsernan blokaz ekonomik ek sosyal ki Lanmerik in mete lo li. United Nations in kondannen. So, nou osi, nou santi ki nou parlman i devret kondann sa, e i devret solider avek pep kiben. Akoz si ou blok li, ki mannyer pou ed lezot? Akoz Kiben, Kiba i annan en polisi etranzer kot i asiste plizyer pei, pti pei, pei zanmi, e enkli Sesel. Ki mannyer nou kontinyen benefisye avek li, si ou blok li pour li devlope? I pa pou kapab asiste ou, e pa pou kapab, so, asiste lezot pei e perform son rol enternasyonal pli byen. Vis Prezidan Kiba ti apre kit Lasanble Nasyonal pour li al kontinyen son bann vizit. E lasante i enn bann domenn ki tre aktif dan kad koperasyon ant Sesel avek Kiba. E zisteman, dan kad son vizit isi, Vis Prezidan Kiba in vizit lopital Sesel ozordi apremidi. Vis Prezidan Arcea ti ganny akeyir par Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam. I ti konmans son vizit avek en lentrodiksyon ek bann o zofisye Minister Lasante. I ti apre fer letour lopital. Le 12 Avril sa lannen, i ava fer 40 an relasyon diplomatik ant Sesel ek Kiba. E lasante ti enn bann premye domenn korperasyon ki Kiba in ed Sesel. An se moman, i annan 55 dokter kiben ki travay avek Minister Lasante e i annan 17 etidyan Seselwa ki pe etidye medsin Kiba. Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, i dir ki sa vizit i en fason pour Sesel ranforsi relasyon avek Kiba lo kote lasante e ki in diskit avek Vis Prezidan Arcea lo lezot size lesanz. Nou'n koz osi, par egzanp, an term ganny serten sipor, pa zis lo kote dokter, me osi bann lezot spesyalizasyon dan lasante. Sa i enkli ners, me i enkli osi bann lezot travayer lasante, travayer laboratwar, etsetera. Pour nou ranforsi sa koperasyon. E sa i vin an de fason, i vin atraver bann ekspertiz sorti Kiba ki vin isi, kot ou ganny sa lekspertiz isi, e i osi atraver bann Seselwa ki kapab al laba, swa atraver bann kour, bann kors a kour term, oubyen osi bann degre, bann formasyon pli a lon term. Sa vizit in osi en loportinite pour li koz avek bann dokter kiben e vwar zot pe travay akote bann dokter Seselwa. For me, it's the first time that I saw my vice president for the minister here in Seychelles, and also give importance for our working here and for our cooperation. Sometimes the doctor cannot sort out the medical situation, but sometimes we can give a support to the family, to the patient. And this is something that she told us that we need to continue working like that. Pour termin son vizit, Vis Prezidan Arcea in felisit bann dokter kiben pour travay ki zot pe fer Sesel. An sortan lopital, Vis Prezidan Arcea ti pas kot Maison Quéau de Quincy, kot Departman Zafer Etranzer. Laba, i ti rankontre avek Anbasader Barry Faure, ki Sekreter Deta pour Zafer Etranzer. Directora General de Asuntos Multilaterales. Diskisyon ant Anbasader Faure avek Vis Prezidan Arcea ti konmans an Espanyol, vi ki Anbasader Faure i enn bann Seselwa ki'n fer son letid Kiba. Las relaciones consulares. E dan en lot aktivite, Vis Prezidan Kiba ti zwenn avek bann Seselwa ki'n etidye Kiba ek detrwa Kiben ki pe travay isi. Sa resepsyon ti fer yer swar kot lotel Savoy Beau Vallon. Vis Prezidan Kiba, Mercedes Lopez Arcea, i dir ki i byen kontan ki'n vin Sesel e ki i pran bokou plezir pour zwenn avek sa bann etidyan ki'n etidye Kiba e ki i fyer pour rol ki zot pe zwe dan zot travay respektif isi Sesel. I fer referans avek en filozof ki tre renonmen dan listwar Kiba, José Martí. Martí decía, Martí said, teniendo en cuenta la gestión, el desempeño clínico de ustedes, based on your clinical work, la necesidad de tocar al paciente, the need for touching patients, para que el paciente confíe y se sienta seguro, so that patients feel confident, y para que por la vía clínica poder llegar al mejor diagnóstico. And through the clinical way to get to the best diagnosis. Pero pensando en lo más noble y en el corazón de los médicos, but thinking of the noble side en su misión humanista, of people and doctors and his humanistic vision, decía, y termino con José Martí said, estas palabras de Martí, esta idea de Martí, I conclude and quote him, esta parte del encuentro. Tienen los médicos, doctors, en sus manos besos. Have in their hands kiss. Vis Prezidan Sesel, Vincent Meriton, i dir ki annan plis ki 120 etidyan ki'n konplet zot letid avek sikse e ki zot pe kontribye pour progre Sesel. I azoute ki la konmela, i annan 15 etidyan Kiba ki pe etidye medsin e ankor de pe fini zot letid laba sa lannen. Vis Prezidan Sesel, Vincent Meriton, i dir ki sa 40 an relasyon ki annan ant Sesel ek Kiba, i pa zis en relasyon diplomatik. It's not just relations between state to state. No se trata de una relación entre estados. But it is about collaboration between islands, islanders, people. Sino se trata de una relación entre islas, entre isleños. And our collaboration has seen, with your support, Seychelles has been able to accomplish its vision of giving access to quality education to all of its citizens. Y gracias a esta colaboración y con su apoyo, Seychelles ha podido brindar a sus ciudadanos una educación de calidad. And ranging from political science to economics, desde ciencias políticas, from agro engineering to civil engineering, de agroingeniería, de ingeniería civil. We have been able to meet the much needed human resource needs that are critical to our national development process. Anbasader Joseph Nourrice in ganny nominen konman kandida Sesel pour pozisyon Sekreter Depite Egzekitif Ladministrasyon SADC. Konsey Minis ti pran desizyon yer pour nomin Anbasader Nourrice pour sa pozisyon. Madagaskar ek Sesel i de pei ki kapab nomin kandida akoz zot napa okenn nominasyon pour bann pozisyon ki vid kot sa lorganizasyon. Dan en konferans lapres bomaten, Depite Sekreter Konsey Minis pour Zafer Polisi, Margaret Pillay, in dir pou annan retonbe pozitiv pour Sesel ek lezot pti leta zil si Anbasader Nourrice i reisi ganny sa pozisyon. En sware ranpli avek lanmizik romantik avek bann santer lokal e santer popiler sorti St Vincent, Judy Boucher ti domin lasware yer swar alokazyon bann aktivite ki'n organize pour selebre lafet Sen Valanten. Dan de landrwa ki nou lekip ti pase, lotel Berjaya Beau Vallon Bay e restoran Tamassa Eden Island, ti osi annan dinen spesyal ki ti'n organize pour sa lokazyon. Tamassa, ki vedir fer parti dan Kreol Morisyen, i en restoran kot Eden Plaza lo Zil Eden, ki sa lannen in organiz son premye aktivite spesyal pour selebre lafet Sen Valanten. Oh, darling, I bring a rose for you. Happy Valentine's. Msye Matthew Chan i direkter restoran Tamassa. Nou set pa parey labitid, nou annan bann pti fler, ozordi nou pe ofer roz tou bann madanm, nou annan bann pti extra ki nou pe mete lo latab, nou annan bann pti cocktail ki nou pe donnen for free, free glass of wine. Definitivman, nou annan, i en sware spesyal, nou konsider li, se very special day today. Lo meni osi, kliyan ti kapab swazir ant fri de mer e plizyer pla lavyann. E pour anim lasware pandan ki zot ti pe dinen, ti santer popiler Patrick Victor, ki ti annan plizyer repertwar romantik pandan sa sware. Lot santer mizisyen renonmen ki ti performen pli tar ti Jean-Marc Volcy, ki ti anim lasware avek son bann sanson pli ritme. Valentine's pour mwan, i pa zis pour selebre selebre avek en loved ones, me ou kapab selebre avek ou fanmir. So, pa mwan, li, so, ok. Tou letan Valentine, mon fer sir mon anmenn mon partner out pour en diner. Nou enjoy, parey ou war nou pe fer aswar. Akoz pour ou sa i enportan? Valentine i lafet lanmour. E la pti roz mon donn li, prezant en lanmour for ki mon annan pour li. Valentine se an diferan fason, pa zis absoliman love, konmsi ant msye ek madanm, me i an lanmitye ki konmsi zanmi i share avek zanmi. Me landrwa ki ti atir plis dimoun pour sa lafet Sen Valentin ti kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay, kot anviron 1100 dimoun ti vin dinen e regard spektak lanmizik performe par santer popiler Judy Boucher ki sorti Saint Vincent dan Karaib. Dan sa sware, Judy Boucher, ki byen koni pour son bann sanson romantik dan bann lannen 1980, ti perform plizyer repertwar ki'n fer li popiler lo lasenn lanmizik atraver lemonn. Sa spektak ti fer dan lasal ki ti'n byen dekore pour met sa lanbyans romantik. Bann dimoun ki ti vin pey 1000 roupi tiket pour dinen e 500 roupi pour vwar sa spektak ti paret pe byen apresye sa levennman. Mon vreman apresye sa sanson depi mon lanfans. Mon vreman apresye ki mon la avek li aswar, mon kapab siport li, e pour promot son lanmizik. Sanson i vreman fantastik e mon war tou dimoun pe enjoy, parey mwan osi avek nou group ki la, nou pe vreman enjoy sa lannwit ozordi. Judy Boucher ti akonpannyen dan sa spektak par band Relation. Pour ou ki'n swiv bilten, mersi, ziska laprosenn fwa.